Sana molweni, iingxaki esidibana nazo kwezi relationships kwababhuti okanye nootata aba bekhaya, engaske umntu one-boy child angazama uthetha nomntana wakhe ongumfana. Hey, saze sasengxakini. There's this mentality yoba umntu wesifazane abe ngathi sislave, umntu angabi safuna kwakwenza ntoni endlini, yena eyakhe into nje kukuhlala phantsi abukele i-TV, angafuni ukuncedisa. Iwesi niphangela nonke ke, xa sekuphela inyanga kufanele kuhlulwe ii-bills. Ungabi sa-understanda ke ngoku into yoba wena ubuya emsebenzini udiniwe, uyosebenza, uayine, wenzela abantwana i-homework, uthini, uphake, uhlamba abantwana, utata ekhaya uhleli. Kaloku indoda ihlala ibukela i-TV yona. Ngubani owayetsho njalo nasana? Ngubani owayetsho njalo? And kaloku siyadinwa nathi singabantu. So kukhona this notion noba umntana unemifinya or inapukeni lomntana limanzi, kuthiwe mama ekhaya ngathi lo mntana uzimoshele. Hayi, qiqiqi, nawe uyotshintsha inapukeni. Yho, hayi unemifinya khansuleni umntana. Yho, saze salithwala idombolo. Khanibafundiseni kaloku ngoku ooboya ababakhulayo. Unfortunately ke mna ke ndizela amantombazana, but nje ukufundisa umntana osakhulayo oyinkwenkwe into yoba umama or usisi uphathwa kanjani. Hayi mna ke unfortunately shem ndiyazithethela ngomlomo wami. Even ndinosana awukwazi utsho nje into yoba umntana uyakhala ebusuku. Ndiyakuxelela nje into yoba ngoku ukhalela abantu because ngowethu sobabini. Vuka nawe nantsi ibhotile umncancisi, ndigqibe ndijonge ngapha. Asoze kaloku. Hayibo, kanti thina sizokhapha abantu nakulo mhlaba, kufanele sisafarishe. Khona abantu nje bona nje esibaphelezele abazophila impilo. Abazophila impilo nje. Hayibo, ndiyakhoza. Please follow my channel on YouTube. If you need a link, ikhona. Thank you so much.